한림대교 근처입니다. 몇 수예요? 안녕하십니까. 낙엽이 이거 되게 좋구나. 한겨울에도 물낚시를 즐길 수 있는데 지금 어린 시간이 오늘 몇 수예요? 딱 3수. 3수. 사이즈는요? 사이즈는 다 30 중반 정도. 좋습니다. 한번 믿어보겠습니다. 물박님, 저번에 꽝 쳤는데 이번에 어떻게 하실까요? 작전이 어떤 작전이에요? 누구야? 이 사람 누구야? 고스님 오늘 몇 수? 몇 수? 몇 수? I love the mountains, I love the rolling hills, I love the flowers, I love the daffodils, I love the fireside when the lights are low. Boom diara, boom diara, boom diara, boom diara, boom diara, boom diara, boom diara.
가운데다 놔야 되잖아요. 일단 그거부터 놔야 돼. 그게 메인이야. I love 이거 흰 거는